Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning March shata 23 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Shanglawt asuya up hkang ginra shara ni rai nga ai, Dingda ginwang ginjaw, Munggu ginwang kata hta, MNDAA hpung ni kawn, shanglawt asuya up hkang shara ni hpe kashun madu la ai lam ni nga ai nga nna, ginra masha ni tsun ai. Dai ginra kata, Pangsai Hpai Kawng, Hkalum mare shara ni hta na, amyu sha hpaji jawng hta sharawt da ai, myu sha janghkawn ni hpe mung, MNDAA hpung ni kawn, hpyen hpung hte du wa nna, hkan dawm kau ai lam nga ai lam na chye lu ai. Munggu ginra kata hta mung, 1027 majan masing kaw na, MNDAA ni du shang wa ai rai nna, up hkang masa lam yawng hpe jum tek da ai lam hte, Wunpawng amyu sha ni yawng manu shadan ai Htunghking Manau Wang hta mung, shanhte kam ai hku sung lang ya ai lam ni nga ai hpe na chye lu ai. Daw Hpum Yang ginwang daw, Kunglaw mare hte Nawngkawn mare kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap shara masum hpe KIA hpyen hpung ni zep si padang dip zing la lu ai lam nga sai re. Nawngkawn mare kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap a myawk dap kaba rai nga ai AMT 370 hpe mung, KIA hpyen hpung ni March shata 23 ya jahpawt, hkying 7 manit 30 AM aten daram hta zep si padang dip zing la lu sai lam nga ai re. KIA pawng hpawng hpyen hpung ni kaw lai wa sai March shata 21 ya shani kaw nna, Kunglaw hte Makau grup yin na Myen hpyen dap ni hpe kalang ta htim gasat ai hta, Hkamaya 438, Hkamaya 616 hpe dai shani jang padang dip la lu ai rai nna, AMT 370 hpe March shata 23 ya shani hta padang dip zing la lu ai re. Munggu ginwang, Munggu buga hkalup hpung nawku jawng wang kaw ginwang kata nga ai ramma ni a hkrum tsup bawng ban hpawng galaw ai lam ramma kawmti lit nga ai ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Ndai hkrum tsup bawng ban hpawng hpe Munggu ginwang ramma kawmti kawn woi awn galaw ai rai nna, March shata 20 ya shani kaw nna 24 ya shani du hkra galaw na rai nna, Munggu ginwang kata nga ai buga 10 kaw na ramma marai 280 sa du shang lawm sai lam chye lu ai. Ramma atsam sharawt sharin hpawng ngu ai ga baw kata hta ninggawn mung masa lam yan, ya na byin nga ai masa hta ramma ni a tsap shara ngu ai lam hte mung myit sinli ramma hpung a lam hpe tsun sang lang ai lam ni galaw ai nga nna, sharin hpawng hte seng nna, Munggu ginwang ramma kawmti amu madu sara Chyinghtaung Daw Hkawng tsun ai. Mung myit sinli ginra kata hta Muse ginwang ramma kawmti, Lashu ginwang ramma kawmti, Kuthkai ginwang ramma kawmti hte Munggu ginwang ramma kawmti ngu nna hpaw shabawn da lu ai lam nga sai re hpe mung chye lu ai. KIO Dingda ginwang ginjaw kata Munggu ginra na hpaji jawng ni hkan sharawt shalun da ai Wunpawng mungdan amyu sha danghkawn ni hpe 2024 ning March shata 21 ya shani MNDAA hpyen la ni du sa wa nna shayu kau ya ai lam nga ai nga nna, KSSM shiga hta mara da ai hpe mu chye lu ai. Munggu ginra kata na Hpai Kawng mare hte Hkalum mare kaw hpaw da ai laika hpaji sharin jawng ni sharawt shalun da ai danghkawn shayu kau na matu tsun ai majaw, KIA hpyen magam gun ni hte tsun shaga hpai shai hkat ai lam nga ai nga nna ka da ai re. Ndai danghkawn de seng nna, ntsa na salang ni she hparan manu ga nga nhtawm, MNDAA hpyen la ni la mat masai nga nna, mare buga masha langai tsun ai lam mung, dai shiga hta ka shalawm da ai re. MNDAA Kokang rawt malan hpung hte KIO gaw lai wa sai shaning law law kaw nna, rau hku hkau kanawn masum nga ai rawt malan hpunau ni re hte PNCC rau malawm hpung re ai kata kaw, ya na zawn akajawng sha Wunpawng amyu sha danghkawn dawm shayu shangun wa ai sat lawat n chye ya lu ai lam mung, tsun shalawm da ai hpe mu chye lu ai. Mung myit sinli ga Kuthkai kaw lup hkam bawm kabe kapaw la ai majaw, mung masha lahkawng hkra hkalai ai lam ginra lit nga salang ni shana wa ai kawn na chye lu ai. Mat shata 22 ya shana hkying 7 PM ten daram hta Kut Hkai Lawk 5 kaw shanu nga ai asak 45 ning rai sai salang U Sang Gun nam hkawm shap mai tam sa ai ten, Kawk Ngu bum pawt kaw lup bawm kabe kapaw ai majaw lapai lakaw daw kau ra ai lam na chye lu ai. Hpang jahpawt Mat shata 23 ya shani hkying 10 AM ten Kut Hkai daw 1 na asak 60 ning re ai nga dusat tam hkawm sa ai ten lup hkam bawm kabe kapaw la ai majaw, ya ten Kut Hkai mung sha tsi rung kaw tsi tsi hkam la nga ai lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn lup da ai hkam bawm sanat kaba si ni a majaw mung masha asak si sum ai mabyin ni law nga ai re. Mungmyit Sinli ginra kata Myen Hpyen Gumshem Dap tat sum kau sai lamu ga ginra ni hta lup bawm sanat kaba si hkrup mara lup makoi shadam da ai majaw, mung masha ni hkrit maja let hkawm sa ra nga ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.